Hello, sopite, dama hinkho naman jing u hinam? Kei jong kadam jingin. Tuni hin, genthei le lengvai jeh in, millou thei kahi tapoi kiti, i sopi pau Ginneo apute tupa in ahin sut thusim ngainom tah, kilungsetna thusim khat ahi. Tun, aman ahin sut bangbangin, athusim langa ana lut kit tau hite. Songpijang vangkho a ana cheng Haoneo kiti khat ana umin, amaho insung hi genthei tah a hung khosa jing ahiuvin, agentheina ban uvin Pathen a kingai jing insung khat ahiuvin, vetton thei tah le kihilna thei tah insung khat ahiuvin ahi. Haoneo hi mi fel tah le mi seingai, mi pon tah ahin, khosung miten angailu lheh jing un, ahomtho lheh jing jiuvin ahi. Nikhat hi ama jong mabana athim jilna din VK a admission bol din ahung in, nilhah langa chun agei thim phat a chun aloiho kom khat na agih den tan. Jingkho ahung vah in ama jong inlam ahung kile in, a college kai kah chun insung mite toh toh thei thei atong un, hiti chun genthei tah chun akhosa jing un, hijongle ama kinepna chu tun genthei lheh jongleng khonung teng nom kasah got thotho ding ahi. Genthei katoh masat loule khonung le kalosam ding ahi. Tun genthei lheh jongleng khonung le kachun le kajo jong kakipasah ding ahi tin, thase lou tah chun, tomngai tah chun atoh atham jouse a lunglutna anei jing tai. Ama jong athim jilna ding hapta khat bou avat tan, hiche sunga chun angaichat ding ho jouse chu akisuhtum in, anu in jong, Boi, nathim jilna a hung vangpha in lang, hung lolhing in, chule loi le gol phalouva konin kisinsah dan hung them in lang, nachunga um hijongle chun insung maicham nasem hailou ding ahi. Pathen nalhaso ni le nang jong nachekhel ding ahin, lhaso louvin ama anga kingai jing in tin atilkhouvin. Hapta kit na chun ama jong athim jil dinga chun insung miten ahin sol tauvin, ama jong ahung kalsong tai. Ama jong ajingin college ache paipai in, koima ahetlou jeh chun akoma tou ho jing jong houpi ding akiphalam in, nilhum a chun thipbeh chan atouvin, aloiho vangvang chu free anei cheng ule achoh thet jing jiuvin ahi. College kikhen in ama jong inlam ahin jon in ahile, akoma atou aloipan, Bai, iti napao nom ji hih beh e, ipi nati ham? ahin tin, aman jong, Bai, nangho napao jiu kan ngansi ji ahite, tin ahung nuiyin ahile, aloipa in jong, Cho cho, kimitsah hih o, ahin tin, hiti chun chomkhat setpi akihou lhon in ama jong inlam ajon tai. Hiti chun college jong kaikai tauvin ahile, nikhat hi school kikhen ahin inlam ahin jon in ahile, lampi a Activa a numei ni ahung kipo lhon in, akom chet na chun ahin kham in, atolnu chun, He o, naumna gamla ham? Iti college sunga khu naloiho la achoh thet jiuvin, nang la napao poh kha ji hih beh e. Nang napao lou jeh in anom thei ji poi, tukal pao ji kom ta o, he u, ahin tin, Hung on, hung thah lhon inge, atin. Chuin Haoneo in jong, Cho cho, kaumna jong agamlha hih e nao, nangni che jing lhon o, nagei khah bep lhon ding ahi. Neilou genthei akihi jeh in, loi le pai ho lah in kadei bangin kalha nom poi. Loi le pai jong kahapol ngam hih e nao. Hijeh a college a jong khu kapao nom ji lou ahi, ibola kei pao lou jeh a nom nasah lou ham? Kaloiho pao ji ho khu kangansi ji ahite, atin, chomkhat setpi hiti chun lampi a akihouvun. Chuin numeinu chun, He o, namin ipi ham, nahin seipeh o, kei min Moinu ahi, ahin tin. Chuin Haoneo vin, Moi, kei min Haoneo ahi, che jing lhon in, nagei val lhon ding ahitai, atile Moinu le aloinu anom lhon mongmong pon, Kahung thah lhon lou le kache lhon lou ding ahi he o, ale naumna a kahung lhon ding naphal lou ham? Konba eitobang a in a eipoi nom diu ham, atin ahung kilhaset in, chuin Haoneo vin, Moi, nahung lhon ding kanop lou ahipoi. Gentheite umna nahetna chu hung lhun jongle chun, nakisih bep lhon ding chule nanu napa teuvin nagei val lhon le napho kit lhon ding jeh a kasei ahi. Nahung teitei lhon ding ahile hung lhun in, atin. Moinu in, ka inkoten ima sei hih ve tau. Kahung lhun ding hi chu atin gari chu Houneo jah a, He u, nangin tol o atin Houneo vin, Moi, gari tol kathip lou toh nangin tol jing o atile anom kit hih in. Asoh soh soh tante, nangin tol jingin atin chuin aman jong ahin tolin aumna mai a akhamin, Hung lut lhun o Moi, hilai hi ahi kaumna in. In bahar a aum kahi atin insung lama alut in, chuin Houneo vin, Moi, Moi, ana tou tou lhun o kavon ho, hin kikhel nge, in jong jingkah a kahin suhtheng man lou jeh in anen teh tai atin avon ho akikhel in, insung ho ahin sutheng in ajo a chun cha ahin ompeh lhun in, Moi, cha beh doh lhun o, hichan a hung kalsong lhun a atin ahile, Moinu in jong, He u, nafel na e, ipi pi nan bol a, tukah maimai a insung ho jong numei umna abang jing e. Nan masei di chu mem, keinin kabol thei lhun chu mem. Keini kium a numei toh di jouse natong jingin atile Houneo vin, Chu chu, tu khat khat na hung lhun a kiphatlam ngai hih e, atong di umlou teng, alou thei louva kibol ji hi chu me. Cha ho adon chai un Houneo vin, Ale Moi, nagei val lhun ding hitalou ham? Kho jong athim gu tai, che jing lhun in atile, Moinu in jong, Ale he u, kache lhun tange. Kei jong kagei tho lhun tan, jinglang teng kiheto kit taute atin ache lhun tai. Ajingin akigot chai masang a chun Moinu ahungin, He u, nakigot chai hitam, hung o kilhon hite atin Houneo vin, Kakigong chai nei hih e Moi, ibola hitia hi kei chunga nakisah boi jing ham? Kiphatlam um vale, college lang nana jot jing ding hi chu mem atile, Moinu in jong, He u, kiphatlam angai hih e, nang toh kilhon di kanom a le kaloinu jong kan lah pah lou u hite ahin tin, Houneo vin jong, Moi, naloinu joh nalah pah jing di chu me, nommo asah lou di ham? Atin ahile, Moinu in jong, He u, akhoh poi e, phone a kakijamat lhun nai ahin tin ahi. Chuin college lam ajon lhun tan, agalhun hun le aloinu ana lhung masa in, aloinun, Acha, acha, nakilom lhun bouve, kijangdoh lhun ngap to ahin tin, chuin Houneo vin, Chu chu, keini kakichen lhun a kon eivet lhun tah ding ham atin, class a din ache tauvin ahi. Hitia phat sot tah loi le pai a ahung kivop u chu Moinu in nom asa lheh jingin, alungsetna lah asei got le numei ahi jeh chun asei ngam kit pon. Houneo vin alungsetna thu ahin lel ding bou chu angah ngah jing tan, hinlah Houneo alunggel lou lam tah ana hi kit in ahi. Nungah akinei le akigenthei toh alung kitoh jou lou ding, chuna bana kalungtup jong kamolso jou lou ding ahi ti lunggel joh ana nei in, hinlah Moinu umchan avet le thil jouse ahenan, lungsetna thu sei jing ding ati le genthei ahi jeh a chun asei ngam pon. Loi le pai in akivoppi tho in lungsetna thu mong mong asei pon ahile, Moinu alungthim anom thei tapon. Nikhat hin Houneo jah a chun, He u, tuni mun khat a gavah hite na ati le, Houneo vin jong, Moi, ipi pi hile kavon ho hin kisop chai inge na, suti ni beh beh le ivon ho akisuhtheng ji lou le nidang le phat ong kinei ji lou ati le, Moinu in, He u, kin nan soppi inge, nang nakichol in atin, Houneo vin, Chu chu, nang joh nakichol jing in Moi, kisugenthei angai hih e ati le, Moinu in adasasan alahpeh in, asop chai chai a chun, He u, che tate atin ache lhun tai. Moinu in jong, He u, nachunga kahin gentheipi na ho ibola kihetmo sah jing nalai a hinkho naman jing ham ale, lungset hinkho mankhompi dinga kalhin jou lou ham ati tan ahile, Houneo vin jong, Moi, thil jouse kahesoh nai, nangin kei kamcheng a nanga ahi jong kahe nai, naloinun thil jouse eiseipeh ahitai, kin kalungset in nom lou teng kei jong kahing jou deh ji poi, hinlah genthei tah a khosa kahi, neihetsoh kei chu la, nang mi nomsa tah nahi a, kei toh ikichen le nasingsung miten eiphatsah lhon ponte, kagenthei ni jong kibelap joh ding ahi bouve Moi. Hijeh a lungset hilou banga um jing kahi, atin ahi. Hichun Moinu in jong, He u, kin nagenthei kibelapna dinga kalungset jong nahipoi. Insunga kanopsahna sangin nang koma uma, neh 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 khoma genthei thohkhom ding hijongle, kalungdei koma kaum ding ahi phot le lungmong jing nange u, ahin tin. Houneo jong, Moi, neilungsetna hi kahechen e, kin jong kahinkho in nang tailou lungset dang neiponge, ahin imasang hinkho lhon ding kavet le kamit agui lhong jou poi, atin ahi. Hichun Moinu in jong, He u, tua nasei chu ipi nasei naham, kei vang kalei hinkho abei masangin nahin lha jou ponge, atin ahi. Hitichun lungset thimthu ahin sut jing lhon chu nom asa lheh lhon in, ni kihei lam jong anei pha lhon tapon. Phat agei phat na chun in lam ahin jon lhon tai. Moinu hi mihaote ahi jeh un, hao neo a in uva ache nom ji pon, ajou le kiche le insung miteuvin eihin muda kha uvinte tia kigel ahi. Hiti chun lungset hinkho ahin mang jing lhon tan, nikhat hi Moinu in, He u, ka in uva veikhat beh hung o, kanu le kapan jong namu nom lhon e, atin ache lhon tai. Hichun anu in jong, Boi, nahung kipa aume, nanaonu in asei in, ahile kei le napan jong kahin mu nom lhon a, nanao koma hin pui in kati ahi. Nanu napa dam jing nalai hinam, Boi, in ahi. Hichun Haoneo in jong, Henge henu, adam jing lhon nai, atin. Hichun anu in jong, Ipi pi na natoh jiu ham, atile Haoneo in jong, Henu, keiho hi thinglhang a cheng kahi un, melei, changlei, joulei chule toh thei thei katoh jiu ahi. Chomkhat jouvin Haoneo in jong, Henu, kei kile tange, katoh ding jong atam e, tin in lama akile tai. Anu in atahsa amel pon in, achapa dingin adeinan ahin, agenthei val jeh uva chun achanu thinglhang lama alhun ding chu aphatsah tapon. Moinu pa vang khankho hetah ahi jeh chun masanga genthei tah a hinkho ana man dan ho ahe in, aphatsah mo poi. Ahin anu in vang apum phatsah tapon. Class 12 ajo jo le mun choma koi dinga chun lunggel anei tan ahi. Achunnun agel theilou vanga chun amani vang akilungsetna lhon ani ani a chun akibe cheh cheh abang jing tan, nisih le kimu louva chun aum thei ji lhon tapon. Moinu jong jingkah le matah tah a chun uniform puma chun Haoneo umna a ache jin, bol thei thei ho abol ho jin, college che phat ahi teng akilhon ji lhon in, hiti chun kilungset hinkho chu nomtah chun amang jing lhon in ahi. Nikhat hi Moinu achunnun ahin hedoh tan, tuni school nache lou ding uva jong navadoh theilou hel ding ahi. Hiche mi genthei toh khun nakichen a, ipi naneh a hinkho mang nge nati ham? Naumchel lhon jouse koi sei a nakithansah got lhon ham? Nanu kei hi mai neilou nahisah ham, tin aphatsah lou jeh a chun ahilou lou akipat thu in asei tan ahile Moinu in, Henu, leiset chunga koima an ngol a thi kahe kha naipoi. Mihao tah toh kichen a insung kitoh lou tah a hinkho man sangin genthei lheh jongle ka Haoneo toh kichen ding kanom joi. Amaho insung khun Pathen alhaso pouvin, kei jong ama koma kaum ji teng atamjo in Pathen thu a eitilkhou jin, kahinkho jong anom chom lheh jing ji e, kei vang ama tilou midang toh kakichen nom poi, henu, atile anu in, Najahcha lou ham? Kathu hichan chan a neinel jing, ama toh nakinungmuto theilou ding ahi, atin kot akilkhum in adalha tai. Moinu in, Henu, kot eihon o, atia akaka vang a chun ahung deh tapon. A Haoneo hinkho man ding dan agel le apo jou tapon, akap kap jing tai. Phone a sei ding atile la, a Haoneo vin phone achoi lou jeh chun upai anei pon. Hijeh chun aloinu phone call abol in, Bai, tuni kadam thim hih in, school kahung thei hih e. Ka Haoneo koma ana sei o, ajou le ana lungleng khante, atin athat pai pai tai. Aloinun Haoneo komin asei tan ahile Haoneo vin, adamlou tahbeh ahisah in nilhah lang school kikhen a chun a in uva agache in ahile anu in ana lutsah tapon. Boi, nanaonu hapta kit le ji nei ding ahitai. Hung hung tahih in, nang hung hung le chun ahinkho lui ho ageldoh a, bu nelou tui don louva um um kit ding ahi, tin asoldoh tai. Haoneo vin jong ima asei man tapon, kap pumpum a chun in lam ahin jon tan. Ima bol jong agot tapon, amo den jing tan. Khosuh khosah jong ahethei tapon. Chomkhat jou a chun aloinu ahungin, aloinu in jong, He Haoneo, ibola hitia chun um ham, ipi nati ham, atile Haoneo vin jong, Nao, Moinu adam poi nati jeh a chu school kikhen khen a a in uva kagache le anu in, hapta kit le ji anei ding ahitan, hung suboi boi tahih in, tin eihin soldoh tai, atin ahile aloinu in jong, He o, aji nei ding vang chu kei komin jong asei kha hih beh e. Koima dang akingaipi jong kahepoi, nang bou kahe e. Anu chun naphatsah lhon lou jeh a ajou asei hinte. Ajouva chu ahin call a kakihou lhon a, hiche thu ho chu ima jong asei hih e, ahin tin ahi. Hichun Haoneo in jong, ahile nao, veikhat beh kakimutopi nom e, nikhat meimei amel kamu lou hivangin katahsa le kalungthim in apo jou hih e. Hiche pi hi ani ni a apul kahin dou le i kati ding hitam. Lelam khat in pum het in ana kihelou hile katina kal jong umdoh lou ji e, ahin tin ahi. Hitia achunnun ahin laitan got jing lhon hi, pasal kahi vangin kathoh jou poi, ahin tin ahi. Hichun aloinu in jong, henge hin sei nange he u, atin ache paipai tai. Sunday nikhat hi kikhop jouva chun Moinu Haoneo komin ahungin ahile, Haoneo houvin ahung kikhen naipon, inmai a chun angah den jing tan ahile, chomkhat jouva chun ahung a chun amumu a chun adellut pai in, ahin angkoi jingin, he u, henun ipi asei ham, hepa in eiphatsah lhon mo pon, henu in vang ikilungset lhon aphatsah pon, sol jong eisoldoh nom ji tapoi, nikhat ni jong koi eikilkhum in napot theilou ding ahi, atin. Nilhum keiyin eisoldoh pon, i kati ding hitam ven, napul kadoudouna in katahsa jong akimsuh tultul tai, tuni in kile taponge, nang kom kadalhah le kei hing jou taponge u. Inlam kile din eisolda tan, nangtoh kikhen sangin holsing ding kanom joi, atin ahi. Chuin Haoneo vin jong, nao, ken jong napul kana dou jing ahin, taona a jong kahin geldoh jing nahi, ahin exam jong tu hapta bou avat ahitan. Hiche kah chun nang jong kei komin um le chun mipin ahelou lou agel ding ahin, hisang a chun naloinu koma pansah inlang exam hoitah in bol hitin, ijo jo lhon le ken nahung pui nange nao, akhuti lou le exam laitah idalhah lhon le khonunga imilam hinkho lhon ding jouse lampi bing ding ahi. Chujouva chun aloinu aphone in ahung puisuh tai. Hitichun Haoneo vin jong exam sunga chun angailut pen hijongle ngailou kisan lekha hoitah chun ave jingin, ahin Moinu in vang lekha sim ji jong ahitapon, exam kichai a ahung pui ding bou anga jing ahitai. Exam bol chai nilhah chun Haoneo jong aloinu te inlam ahin jonin ahile, Moinu anu toh lampi a akitoh lhonin, anu in jong, Haoneo, hoiya che gon nahim, nanaonu namu khah lou ham, ahin tin, Haoneo jong jou seinom lou Pathen a kingai jing ahi jeh chun thil umdan ho aseiyin, Haoneo vin jong, henu, kanao chu kei koma ahungin, neidalhah le in jong kalut lou ding, kamel jong namu talou ding ahi, atin, ken jong, nao, exam chai phot phot hite, exam laitah a katin, kalhamonin insung nalut nom lou jongle naloinu koma umin katin, aloinu koma kaumsah ahin, tua hi ama puiya che gu kahi, henu, atile, anu in jong, nang ji tahtah hi chula, nalengpi inchen louchen ho jong nangho tabang bang nakihol mo ham, ahiti din dei jeh a natet lou sasa, saikha nakao hi chu me, vetang tua kachanu hitia genthei athoh lou hita hi me, kachanu toh kicheng thei ding chu service nei hiding hi chu, nangho toh kicheng dinga ken kachanu kahin hilou pi chu, tun inlang kile tang, natoh toh ding kitoh inlang, nalengpi ana kihol tan, kachanu nahin kichenpi ahile, ki inlut kitui nei ho jong nakibolsah lou ding ahi, atin adalha tai. Chuin Haoneo jong akigelgel jing tan ahile, lunglhi thongko banga chun alung jing tan, ama jong inlam kile louva chun lampi a chun alungset Moinu puldounan akakana chun kho ahitapon. Mipi phephot chun jukham ahisah un donlouva chun adalha lele un, chomkhat jouva chun aloinu in ahin mun, he u, he u Haoneo, ibola hilai tah a hi hitia um jing nahim, ju nahin don ngam ham, atile Haoneo vin hamlel sasa a chun ahin donbut in, nao, ju kadon poi. Moinu pui dinga kahung le anu in kagel phah lou lam tahtah chun eihouvin, hiche nakah a Moinu hinkho man ding dan kagel le kapo jou pon. Hijeh a hilai muna hi kalhisu a, kakakana a katha umlouva athi kabah jing ahi, ahin tin ahi. Hichun aloinu in jong, he u, hitia genthei, nagenthei val sangin mil jing tan, nahinkho man dan hi vet jou hoi ahitapoi. Kilungset lheh lhon jongle chun singsung miten aphatsah lou le khonung le naboi thotho lhon ding ahi. Ama jong ajouva chu anu in ahung puiyin, jing mama le gamdang a nache ding ahi, ati bouve, atin ahile, Haoneo in jong, nao, Moinu chu kot lou houpi hite, a-o kajah khah louna jong kei din akoma sem ahitai, tin akol lhon le anu in ahin pick up in, hin kol tahih un, atin, athat paipai in, ale call kit lhon le phone jong switch off a aum tan. Chuin Haoneo in jong aphone acheh cheh jing tan, akum kum a alungset amel mu lou di chu agel thei tapon. Ajan mama a chun Moinu te inlam ajon in Moinu akouvin ahile, Moinu in a-ogin ajah in hinlah ahung pot thei tapon. Anu joh ahungin, ipin hung kibol bol ham, kin chal in kinungle in, na-o o jong kaja nom poi, atin Haoneo hi khenkho neitah ahijeh a chun asanga len thu nel lou ahin, anu le apa thu jong nel lou ahijeh chun lhaset tah a chun inlam a ahung kile tan. Jan khovah hel a chun apul adouvin, akap khovah hel jing tan ahile ajingin thou jong athou but tapon. Angoi chet jing tan, chomkhat jouva chun aloinu ahungin, inmai ahin phah a chun ahin kouvin ahile ahou tapon. Insung asung lhah le lhonglai a chatbut louvin ana kijem hel tan. Chuin aloinun dukan a ORS ho agachoh in adonsah in ahile chomkhat jouva chun atha ahung um diu tan, hichun neokhat khat houpi thei ahung hitan. Aloinu jah a chun, nao, Moinu che ahitam, tile aloinun, henge he u, pung 10 a chu kipatdoh u ahitai. Moinu jong nang pul adoudouna a tahsa kikheldoh leu ahitai. Tua jong hiti leuva naum kit le ken jong kave jou tapoi. Anu selung amol vale nahe u, atin. Pathen thilgon ahi mai e, atin. Tin lang kilhamon jing o he u. Aloinun hitia Haoneo ahin tilkhou chu Haoneo jong ahaham thei lou vang a chun akipah lheh jingin, Haoneo in jong, nao, iba kilo diham, Pathen thilgon chu leiset mihem ten akipel jou poi. Moinu anu in la eihouna ho kapo jou pon, tun alung la khel pon tin, iba kilo ding ham nao. Nalungset ingting, nangailu lheh jongleng, ken thei le lengvai jeh in mil lou thei kahi tapoi. Nangin jong nahilmil jing tan, ken jong kamaban in kihilna in mang mai tange, atin. Alhahlel val jeh a chun nao bangin akap jing tai. Tun Haoneo in jong achun le jou masanga ana kitepna amolso tan, service anei tan. Hinla lungsung kehsa ahijeh a chun numei dang ahel nom tapon. A insung mite toh nomtah chun hinkho amangun. Alungdeinu mu ding ngahlel a chun aum jing nalai in ahi. Thusim akichai tai. Thusim ngai jouse chunga kakipana kahin phong e. Thusim aban ana ngah kit u hite.